Қопқайшыз ақсандықта сары алтын ятадыр. Табышмақ мы? Әйе, жауабын білесіз ма, дослар? Есәмісіз. Сәлем, малайлар, қызлар. Юмырқау, асиняны бастырып қойып қора. Тәгі ребет ол. Дұрыссаң бұла, аның сыры бар. Азгына тұз сейбәбіз. Юмырқан ұлтыртабыз, үрәбіз. О! Көрдің ме? Ұстады еңді өзен. Октябрда юмырқа күні бар. Пайдалы ризы болғанға. Юмырқа білен картиналар бар. Алсу білен Регина бір дегенне сайлад. Алсуя Малиева кішкенеден ясарға ярата. Бірінші класқа кіргіш рәсім түгірегіне ері. Аннара сәнғат мәктәбіне кете. Я рисую почти каждый день. Это меня вдохновляет. То, что я могу изобразить все, что вокруг меня находится. Показать людям, насколько красив мир. Әбейл Алсу Сочида талантлы бағаларының жиюші сериус білім үзәгінде болу бәхтіне ерішә. Башта ғариза білен рәсімлерін жібәрә, әтиянесіне әйтмей тұра. Әйінде шақыру келгәш біргәләп сүйінәләр. Сергей Андреяка кебек тоңған рәсімлерден дәрістер алу бәхеті һәр кімгә дә тимей. Сочида Алсу бик күп ясый, акварель техникасы белән. Рәсім сәнғәтендә ул иң қиыны. Алсуның һәр эшенә шын рәссамнар бәя бирә, сертификатлар белән кайткан. Остарып та. Я изучила новую технику многослойной живопись. Это когда наносится несколько слоев. Сначала, например, охра прокрывается, потом отдельный предмет делается тоном потемнее, и так каждый слой идет. Угу. Это отличается намного, чем нам преподают в нашей художественной школе, преподают по сырому или просто мазками. Сочида ясаған рәсімнәрі көп қатамлы техника білен ясалғанда көрігіз нинди матурлар. Регина Мұстафинада матур күннәрді табиғатқа шығарға тұрша, рәсім ясарға. Үш ешінде қолында гүл карандаш үйді де әтиянесі. Әтесі бояқтан өзі де талантлы. Әлігірек Регинаға ол кенгәштер білсе, ғазір техника яғынан Регина әтесін үйрәті. Ул моңа қадар ишетмәгән ысуллар белән таныштыра. Любимый предмет мастихин называется. У меня бигрек ушида. Техника интересная, мазокулар интересный была. Мастихин белән. Мастихин белән масло, гуаш бара. Пейзаждары мастихин белән язылғанда. Регина бигрек тә диңгезне сүрәтләргә ярата. Осыған ел татар қызы бәйгісінде бағышланған рәсім конкурсында да қатнаша. Қарағыз әлі, бұл қыз Регина өзі түгілмісің? Автопортрет болды енді. Пыталась передать татар қызының байлығына. Мені татарскую кухню, татарский народный костюм, татарскую литературу. Тұрштым көрсетірге, рисунықта, рәсімді. Ә қызында болып қатқаш Регина Қол Шәріф мәшітін ясарға отыра. Оны інісіне бөлігі тіргәтілей, шынки бұлат ислам дені тарихы білен қызықсына. Регина рәсім ұқтушысы болыр ғазірләне. Келешекте өз сәнғәт мәктәбін ошарға қиялана. Алырға жылы, қияш, су керек. Сен шешәкләр тұрында мы? Әйе, мен аларны яратам. Хазыр су оғынды, алар үсмей. Игілләрі бар бит. Мен аларға қарап қуанам. Ралиналар турында жер білі. Тыңлыйбыз. Алсу гілім, ярым гілім, ебіз бақша түсі, өзіміз тірәм еркәліп, шешәклерім қойшысы. Алсу гілім, ярым гілім, ебіз бақша түсі, өзіміз тірәм еркәліп, шешәклерім қойшысы. Әй гілім, гіл кәлерім, ярады ридім қойшым, үнәр ридім арағызда, көбәлік бұлым.
ата минем матур гелләрем. Әтиемнең, әниемнең, кетәм туған көннәрен. Бүләк булып шешек ата минем матур гелләрем. Әй гелләрем, гәл көйләрем. Яратыр идем пашам, уйнар идем арамында. Бүләк булып пашам. Дослар, хушлашырға вақыт. Вконтакте шелтерінде көңілі қыңғырау бетіне кіргіз. Шында язығыз, күтәбіз. Хушығыз!